Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Kami po aktibong miyembro kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas ang KBP, Philippine Standard Time, hali sa Pag-asa, 4 minutos lapwas alas 5 nin hapon. Alas 5 ning hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Enot naman ang ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Enot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin Kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Diyos marhay na hapon sa pangarangkan news base asin kang Mega Force Patrol. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta, si Pio Fernandez. Enot sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal, nasa linyaan pag-iriba niya to dyan sa luwas sa paagikan mga interns kan Bicol University. Pig-ing ganyar kan DOH Bicol ang mga magurang na may aking nasa 6 hanggang 23 na bulan na magpabakuna kontra pertussis o whooping cough. Sa detalyes, nasa linya si Angelica Demeterio. Angelica, good afternoon. Go ahead. Pigain ganyar kan Department of Health o DOH ang publiko na may mga aking nasa 6 weeks hasta 23 na bulan na magpabakuna kontra pertussis o whooping cough. Sigun kay Daraga Municipal Health Office Chief Dr. Edna Freya Bitan, abiso kay ni sa publiko na maging alerto asin mag-ingat ang pertussis ay nakakahawa asin an mas naapektuhan kay ni iyo ang mga kakian. Dagdag pa niya na ang pagpapabakuna libre man sana sa health center. Mientras, malilikayan ang whooping cough o pertussis kung magpapabakuna ang mga aki para dai matamaan ka na sambit na hilang. Yan ang bareta. Ako si Angelica Demeterio, intern sa DCGB. Thank you so much, Angelica. Mientras tanto, dagdagan tapan detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Pagkakaigwanin na abo asin si Pon Kantawo, mayor na nairehistro sa Daraga kan nakaaging bulan. Sa detalyes, nasa linya si Cyril Yutok kan Bicol University. Cyril, good afternoon. Go ahead. Mayor na naging helang sa pagpuon na singkatapusan kang bulan ng Pebrero sa Daraga Albay, iyon ang pagkakaigwa ng abo asin sipon. Segun kay Daraga Municipal Health Officer Dr. Edna Frey Natan, kada aldaw nagkakaigwa sinda ng pasyente na nagpapacheck up para sa abo asin sipon. Sinabi niya na igwang mga abo na araluyong magkaarali dahil sa kamugtakan kang panahon na paburubago. Dagdag pa niya na mga mild cases sa upper respiratory tract infection ang nairehistro kung sain mayor na pigtamaan ang mga kaakian. Dahilan kaini nagkaigwa ang MHO ning libreng check-up asin bulong para sa abo asin sipon kang mga Daragenyos. Katakod kaini pigpagirumduman ang publiko na mag-inom ning 8 hanggang 12 ning baso ning tubig para dai ma-dehydrate. Mag-inom ning tubig asin bako juice o maski anong liquid na inumon dahil pwede pang makakausa ini ning abo asin pulog kang alunan. Yan ang bareta. Ako po si Cyril Ann Yutuk, intern DZGB News. Thank you so much, Cyril, sa dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Ngunyan sa despatsos kan mga bareta sa lado nasyonal, sinabi ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na magkrear na nin cloud security design ang Pilipinas tanganing masiguro ang cyber security sa nasyon. Sigun kay Presidente Marcos, ini ang dahilan sa mga insidente ng scam asin hacking.
magin ang gobyerno ang naging biktima kan mga illegal na aktibidad gamit ang cyberspace na naging darker side ini kan teknolohiya o kaya na darker side kan teknolohiya. Aminado man ang presidente na sarong problema sa cybersecurity kaya pighana panindaning solusyon kan gobyerno sa pangenot kan DICT. Pipahiro naman kan presidente ang gobyerno para simbagan ang cybersecurity problems kan Pilipinas. Mientras tanto, pigdeklarar na kan Pag-asa ngunyan aldaw na tapos na ang amihan season asin po na kan mas maiinit na panahon. Piglalaoman na mahaloy ang warm and dry season sagkod sa bulan kan Mayo, mantang ang temperatura naman posibleng maglanggaw pa sa nasabing peryodo. Ipigladawan ni Task Force El Nino spokesman asin Presidential Communications Office Assistant Secretary Joey Villarama na kritikal ang masunod na tulong bulan. Sa tahaw ini kan nagpapadagos na pagtutok kan task force sa tagmara sa paglaog kan ikaduhang kabtang kan taon ngunyan. Sigun kay Villarama, tulong bulan pa ang halaton asin dai pa pwedeng maging kampante sa ibong kampikasabing pagluya kan El Nino. Sinabi pa ni Villarama na sa tahaw kaini, piglalaoman ang paglaog pa kan summer season. Wara maning deklarasyon sa paglaog kan summer season, alagad na mamatean na ang sobrang init sa presente. Mientras tanto, umidabot na sa halos 30,000 na mga parao masin parasira hali sa anom na rehiyon kan Pilipinas ang apektado kang El Nino sigon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Apektado kan init kan panahon ang sundo sa halos 18,000 sa Western Visayas, 6,000 sa Cagayan Valley, mahigit 2,000 sa Mimaropa, mahigit man 2,000 sa Ilocos Region, halos 400 sa Calabar Zone, asin 22 naman sa Zamboanga Peninsula. Mantang ang totalmenteng apektadong tanumam may minaabot man sa poko mas menos 30,000 na ektarya kung saan 13,000 poko mas menos na ektarya digdian sa Western Visayas, 9,000 sa Cagayan Valley, asin na sobra sa 3,000 sa Mimaropa, sobra man sa Sangribo sa Ilocos Region, asin minaabot sa halos 190,000 sa Calabar Zone, asin 22.22 hektares man sa Zamboanga Peninsula. Para mientras na minaabot man sa sobra sa 24,000 ang igwa nin tsansang makarecover o klasipikadong partially damaged. Mantang maabot man sa 3,000 na hektarya ang totally damaged darakan El Nino segun sa NDRRMC. Pigakarkulong na sa sobra man sa 1 billion de pesos ang totalmenteng agriculture damage sa anom na mga rehiyones. Mientras tanto, matapos ang rollback na nakalis na semana, posibleng magkaigo ng big time oil price hike ngunya na maabot na Semana Santa. Sigun sa oil industry source na nakaabang ang dakulang paglangkaw kang presyo dahil sa hiro kan apat na day o kang apat na aldaw na oil trading sa international na merkado. Sa pagkakarkulo, posibleng maabot sa sobra sa 2 pesos asin 20 sentimos, sagkod sa 2 pesos sagkod 40 sentimos ang ilalangkaw kang kada litro nin gasolina, mantang 1.45 naman sagkod 1.75 ang kada litro kan diesel. Mientras tanto, maabot man sa 1.20 sagkod 1.60 ang idadagdag sa presyo kan kada litro kan kerosene. Posible man giraray na mabago ang presyo basado sa final oil trading ngunyan na Sabado.
Mabuelta ang detalyes kan mga bareta, pakalis kan nagkapirang pagirumdum. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Coco Martin po. At ito naman, ang mapili kong aso, si Brownie. Brownie, pili ka. Ball or bone? Yum yum, yum yum, Walk or play? yum yum, yum yum, Chicken or treat? yum yum, yum yum. Ang barkada ko, mas gusto ang real meat taste ng yum-yum kaysa ibang dog food. Gawa ng mga experts sa USA, sulit at masustansya. Yum-yum talaga! Yum-yum. Ang choice ng barkada ko. Ako si TV. Akala nyo ba tapos na ako? Andito pa ako at 1,000,000 Pilipino pa rin ang pinapahirapan ko. Pero kaya namang iwasan ng TB. Simple lang, tumigil sa paninigarilyo, mag-exercise at kumain ng tama. At syempre, consult tayo sa eksperto, ang primary care provider mo. Isang paalala mula sa Department of Health at USAID. Pilipinas, para healthy lungs, pa-check ka langs. Magpakonsulta na sa inyong trusted healthcare provider. Tino, kunin mo nga yung salamin ko sa estante. Wala naman na. Gamitin mo kasi mata mo. Mahirap pag nagkakaedad na. Makatutulong ang lutein na nagbibigay ng proteksyon sa retina ng mata. Lutein na nasa Optin. Sa araw-araw na pag-inom ng Optin Lutein Capsule, may karagdagang nutrisyon. Sabayan pa ng tamang pagkain at exercise, malinaw ang pakinabang. Nakita mo na. Ang alim! Naku po, malilimutin pa. Optin, kitang-kita ang kalusugan. Ang Optin ay mabibili sa inyong suking drugstore. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim, at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag Kremel S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Babae lang ako. Kaya huwag niyong sabihin, kaya kong pumantay o humigit sa mga lalaki. Katadhana akong maging nasa ibaba. Hindi totoong babae ang mas malakas ang kasarian. Siya na mismo ang humusga. Babae lang ako. Panahon na para baliktarin natin. Babae lang ako. Siya na mismo ang humusga. Babae ang mas malakas na kasarian. Hindi totoong Katadhana akong maging nasa ibaba. Kaya kong pumantay o humigit sa mga lalaki. Kaya huwag niyo sabihin. Babae lang ako. Isang makabuluhang buwan ng kababaihan mula sa inyong senador, Amy Marcos. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, pasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Get 20% off on Wise Deals. Punta na sa Generica Drugstore. See posters and print ads for more details. For DOH FDA, CDRR permit number 0176, series of 2024. Ako si TV. Akala nyo ba tapos na ako? Andito pa ako at 1,000,000 Pilipino pa rin ang pinapahirapan ko. Pero kaya namang iwasan ng TB. Simple lang, tumigil sa paninigarilyo, mag-exercise at kumain ng tama. At syempre, consult tayo sa eksperto, ang primary care provider mo. Isang paalala mula sa Department of Health at USAID. Pilipinas, para healthy lungs, pa-check ka langs. Magpakonsulta na sa inyong trusted healthcare provider.
Buwelta kita sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Naglalaom si Deputy Speaker asin Quezon City 2nd District Representative David Suarez na sa Semana Santa kaya sa Holy Week break kan session poon sa masunod na semana sa kud Abril magakaigonin tsansaan mga kongresistas asin mga senadores na makapaghuron-huron nin masinsinan tanganing tukaron ang propestong amyendaran ng economic provisions kang 1987 Constitution na ipinasar kan Kamara sa ikatulo asin ultimong pagbasa alagad nakapendyente pa ini sa committee level kang Senado. Dagdag pa ni Suarez, pwede man gamiton ang pagkakataon na ini kan mga senador ang Holy Week para maghurup-hurup ning importansya kan charter change. Nagsaangat si Senador Sherwin Gatchalian ning resolusyon para investigaran kan Senado ang pagbakal ning textbooks asin iba pang learning materials kan Department of Education. Ang pagpapaimbestigar kan Senador katakod naman sa naging findings kan 2nd Congressional Commission on Education sa Year 1 report kaini kung saan poon kan pinuunan ng K-12 curriculum kan taon 2013 na sa 27 textbook titles sana ang nabakal kang DepEd hali sa dapat na 90 na pinag-require para sa grade 1 sa good grade 10. Ipinunto kaini ang mga naging isyu sa procurement kan mga textbook kaibanan ang kakulangan sa oras, halawig na review process asin halangkaw na participation costs asin pricing issues. Nati naman sa report kang EDCOM ang nababang utilization rate sa budget na ipigtagama para sa pagbakal kan mga textbooks asin iba pang instructional materials. Sa Senate Resolution numerado 972, pipaimbestigar ni Gatchalian ang problemang ini asin sinabing dapat na mapag-adalan ang issue dahil dakulang parte kan paangat kan kalidad kan edukasyon ang pagkakaigo ng supisyenteng libro sa mga estudiantes. Mientras tanto, preparado na ang mga senador, ang mga generator sets na masublay ning kuryente in kaso magkaigo nin power interruption sa maabot na Holy Week. Sigun kay Manila International Airport Authority General Manager Eric Inez, naka-standby na sa indang mga generator sets sa mga importanteng pasilidad kan terminals o kay kan terminal asin ipinaeraro man sa mga monthly tests run para masiguro na nagagana ang mga ini. Mientras tanto, ibinidaman kan MIA ang matrayon po na natapos na serye kan planned electrical maintenance activities kang naiya Terminal 3 na target pang pakusugon sa an overall reliability kan mga electrical systems na sarong pinakadakulang o kaya sa sarong pinakadakulang gateway kan Pilipinas. Ultimong detalyes kan bareta sa lado nasyonal, pipasiguro ni Senate Majority Leader Joel Villanueva na gibuhon kan gobyerno ang gabos na paagi tanganing maitao sa mga overseas Filipino workers ang tabang asin suporta na kaipuhanang kaini. Ginibukan senador ang pangapunan matapos na mag-atindir sa pagtripon kan OFW sa Hong Kong kung sa 3,000 na mga Pilipino duman ang natawan ng medical, educational asin iba pang klase nin tabang. Sinabi ni Villanueva na dapat mairani ang gobyerno sa saindang serbisyo o kayan sa indang serbisyo sa mga Pilipino sa inman na parte kan kinaaban. Tinawan doon kan senador na warang mawawalat na Pilipino pag-abot kan sa pagtaon ni tabang asin serbisyo hali sa gobyerno. Apera sa pagbusol sa budget sa mga programa para sa mga OFW, pigbubusol man kan Majority Leader ang dagdag na fundo para sa medical assistance program kan Department of Health para masiguro na available tulos ang funding sa 900 na ospital sa nasyon kaiba na ng OFW hospital. Dugang pa ni Villanueva, paagi ini tanganing marikognisar kan gobyerno ang sakripisyo kan mga OFW bako sana sa indang pamilya kundi sa nasyon asin ekonomiya.
Bareta sa ibang nasyon, inapod na sarong pagkakasala ni US Secretary of State Anthony Blinken kung inatake kan Israel ang Rafah. Nasa Cairo, Egypt si Blinken para ibanan ang nasabing nasyon na ibusol ang ceasefire asin ibusol man ang hururon pangkatrankiluhan. Dagdag pagkaini na oral daw dahil sila nagpupundo sa pagsuporta sa mga nasyon para sa katrangkiluhan. Matatandaan na dakol na mga nasyones ang kontra sa pag-atake kan Israel sa Rafah dahil sa dakol na mga sibilyan ang madadamay. Sa ladukan sports, tulos na maentra sa Association of Boxing Alliances in the Philippines si Yumer Marcial matapos ang homecoming fight kay ni sa Sabado, Marso 23. Sigun sa ABAP, napapatapuson muna nindaan sarong professional fight ni Marcial kontra kay Theodsak Sinam kan Thailand, nagigibuhon sa Ninoy Aquino Stadium sa Manila bago ang paganda sa Paris Olympics. Si Marcial ang primerong Pinoy boxer na nag-qualify sa Paris Olympics matapos ang final sa isa sa iyang weight division sa ika-19 Asian Games kan September 2023. Sinabi ni ABAP Secretary General Marcos Manalo na magkakaiba na ni Marcial ang sa indang training ang nagkapirang boksingero ka nasyon arog ninda Nesty Petesio, Ira Villegas, Carlo Paalam asin Rogin Ladon. Sa pangaran ka nagsururat kan informasyon sa pamayon ni News Director Mar Dela, Jen Matthew Balyaran, Angel Mustaza, Mega Force Patrol, BU Interns, Padingnal Balo sa Control Technical sa IT, yaon dyan, o kaya igwa ka dyan na tabi Pading June, Napolis palan, bakong Padingnal. Parehon na kaya asusiring nindo. Pading na si June Napolis. Ang yaon diyan sa Control Technical. Pati naman si Jerome Nico Martinez sa IT. Ako po sa indong naging tagapaghatod bareta si P. Fernandez. Salamat, marahin na hapon. Ubo, premang nakabara.